Ay, guys, umulan sa Qatar guys. Guys, oh. Ganito pag umulan sa Qatar guys. Tamo, nistampak yung tubig. Ano? Oh, basang-basa na, joke pala eh. Yan. Wala na. Nilalamig na sila guys. Jote na, jote. Pila. वहीं जाके छुप जाओ आज लाइन पे मत देखो यार जाएगा Nenten. Ayan na guys, mula na sa Qatar. Ayan, tubig. Yan. Ulan. First time na ulan na Qatar guys. Palamig. Umulan na dito. Ayan na guys, umulan.